Mai lơ lơ jawun thi wa titam song thang Kummu Production gai pub yo da kip ki ko chi gai son phasa Angkit kiao kap kan bơm ma. Samlap kan bơm ma pen phasa Angkit leo, chi se yat da sam panyok, chi se yat da sam panyok. Sam panyok ko mưan bơm ma nham sruat laka bơm ma nham sngi laka bơm ma nham buar. Ko mưan bơm ma nham sruat phasa Angkit chi lao have breakfast, have breakfast. Ko mưan bơm ma nham sruat. Leo tha bơm ma nham sngi phasa Angkit ko chi lao have lunch, have lunch. Ko khư bơm ma nham sngi ton 11 12 mông. Leo tha mơh nham buar, suang di bơm ma ton buar lŏ di ni na, krao 7 mông, 8 mông, lua 5 mông, 6 mông krao ni na, phasa Angkit ko chi lao have dinner, have dinner. Ko mưan lao have breakfast, bơm ma nham sruat, laka have lunch, bơm ma nham sngi, have dinner, bơm ma nham buar. Kham sap sam panyok phasa Angkit da lung bar chư un. Samlap yoh tang pathet tha am chu ưt ma ko chư sam krloh, lư wa tha bar chư kbar krloh. Ko mưan ô chu bơm ma, ô chu bơm ma phasa Angkit I'm hungry, I'm hungry. Leo chu bơm ôm I'm thirsty, I'm thirsty. Chu bơm ôm, ô chu bơm yo gi I would like to eat this, I would like to eat this. Gai rot ni klip kan son phasa Angkit hian mư la nhẹ mư la koch, mư na gai son tơm bŏ samlap mư sgi. Hian am na kal mư na goi bưp yo them sgi. Hello, bye bye.